Bienvenue, histoire. Astérisque l'amour au fil des vents, l'histoire de Joe et Zena astérisque. Joe et Zena, deux âmes qui s'étaient trouvées sous les branches d'un vieux figuier, dans un petit village bercé par le chant du vent. Leur histoire d'amour avait commencé dès l'enfance, comme une fleur fragile mais tenace, poussant entre les pierres. Joe, rêveur et un peu maladroit, aimait dessiner le monde tel qu'il le voyait, tandis que Zena, pleine de lumière, dansait au rythme des saisons. Ils partageaient tout, des secrets murmurés sous la lune aux rires innocents au bord du fleuve. Quand ils eurent grandi, leur amour avait fleuri pleinement. Ils s'étaient mariés par une belle journée d'automne, sous un ciel rougeoyant. Le village tout entier s'était rassemblé pour célébrer cette union qui semblait bénie par les étoiles. Joe, avec son sourire timide, avait promis à Zena de l'aimer même quand le vent tournerait, et Zena, les yeux brillants, avait juré de tenir sa main, même dans l'obscurité. Astérisque la séparation des corps, pas des cœurs astérisque. Mais le destin, capricieux comme toujours, avait d'autres plans. Peu après leur mariage, la vie avait forcé Joe à partir loin du village pour travailler. Les terres ne donnaient plus assez pour nourrir une famille, et Joe voulait offrir à Zena un avenir digne de leurs rêves. Il partit pour une ville lointaine, promettant de revenir bientôt. Les jours devinrent des mois, et les mois des années. La distance entre eux était faite de kilomètres, mais aussi de silence. Zena, restée au village, écrivait des lettres à Joe, des pages pleines de son amour et de sa solitude. Elle décrivait les champs, les visages du village, les couchers de soleil qu'ils avaient autrefois regardés ensemble. Joe, dans la ville, lui répondait avec des mots simples mais lourds de sincérité, promettant que chaque lever de soleil le rapprochait de son retour. Astérisque les hauts et les bas d'un amour à distance astérisque. L'amour, pourtant, n'était pas sans épreuve. La distance nourrissait des doutes, des incompréhensions. Zena se demandait parfois si Joe pensait encore à elle lorsqu'il voyait les lumières de la ville scintiller. Joe, de son côté, craignait que le silence des nuits du village ne pousse Zena à oublier son visage. Un jour, une lettre arriva, différente des autres. Zena y exprimait une douleur qu'elle n'avait jamais osé avouer. Elle lui écrivait. Joe, je t'aime, mais ton absence pèse sur mon cœur comme une pierre. J'ai l'impression que nous vivons deux vies séparées. Où est le garçon qui me faisait rire sous le figuier? Où suis-je dans tes rêves maintenant? Cette lettre fut un choc pour Joe. Il réalisa alors que, pris dans la tourmente du travail et de ses responsabilités, il avait laissé la distance creuser un fossé entre eux. Il répondit avec une lettre remplie de promesses. Zena, mon étoile, chaque jour sans toi est une bataille. Mais je vais revenir, et quand je serai là, plus rien ne nous séparera. Le retour et la renaissance astérisque. Quelques mois plus tard, Joe tint parole. Il quitta la ville, les poches moins remplies que prévu mais le cœur décidé. Lorsqu'il revint au village, il trouva Zena près du figuier, à l'endroit où tout avait commencé. Elle le regarda, les larmes aux yeux, et il sut qu'elle l'avait attendu. Ils se retrouvèrent comme deux rivières rejoignant le même fleuve. Les épreuves qu'ils avaient traversées n'avaient pas brisé leur amour, elles l'avaient renforcé. Ensemble, ils décidèrent de ne plus jamais laisser le vent les séparer. Joe construisit une petite maison près du fleuve, et Zena planta des fleurs tout autour. Ils vécurent là, modestement mais heureux, apprenant à aimer même dans les jours gris. Leur amour n'était pas parfait.